Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, oh, ibu-ibu, de'to tamatinro? De', alhamdulillah. Duang rupami tu bere selleng de' nawedding ijawab. Yang pertama, bere sellenna alena denre Po Imang. Bisa dibayangkan narekko mabbere sellengngi Po Imang makkada, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nato makkasemang maneng mette idi ibu-ibu e munri, makkada, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Batal jamaah. Bere selleng yang kedua de' nawedding ijawab, bere sellenna tau engkae muttama ri lalenna kibburu'e. Bisa dibayangkan, Pak, Ibu, narekko to mabbere selleng makkada, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Namakkasemang maneng mette iro penguninna kiburu'e makkada, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Namo Po Imang larito. Pakoli picicang, yang semangat jawab salam saya, saya doakan masuk surga. Panjang umurnya, banyak rezekinya. Ibu-ibu ya sini de' melo mette wela dong asisangi lakketta mabbene pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matomo pale isalai. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tomatoa malebbikkeng, sulessureng malebbikkeng, ibu-ibu sekalian yang insya Allah sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tosukkuru pada mappoji lao ri sese araja malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang malebbi maraja akkamase na maserro pammase. Tuhan yang senantiasa memberikan kita nikmat, Tuhan yang senantiasa memberikan kita kesehatan, sehingga alhamdulillah pada subuh yang berbahagia ini kita bersama-sama hadir di tempat ini untuk melaksanakan kewajiban kita sebagai umat Islam, iyanaritu denre kita bersama-sama melaksanakan sholat subuh secara berjamaah, yang alhamdulillah setelah kita melaksanakan sholat subuh, kita bersama-sama mendengarkan ceramah subuh. Mammagi-magi pertemuan kita pada subuh yang berbahagia ini, insya Allah kita semua dipilih hamba-hamba Allah yang senantiasa dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat kuetopa mappassalama lao ri pangulukkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi uswatun hasanah, pembawa obor keselamatan baik di dunia maupun di akhirat kelak. Nabi yang senantiasa kita harapkan akan memberikan syafaatnya bagi kita semua di hari kemudian. Narekko meloki lolongengngi syafaatna Nabitta, narekko meloki lolongengngi pertolonganna Nabitta ri esso ri munri, engka laloki ringeng-ringengi aleta, jawai salawatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko engkai iteppu asenna. Pernah suatu saat, ada sahabat Rasul bertanya kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasul, narekko meloka massalawa lao ridi, Pekkogaro? Bagaimana pengucapannya, ya Rasul? Mappebaliwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Faqul, bacani, teppuni, Allahumma salli ala Muhammad." De nakkeda Nabitta, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad," naiyakiya makkedami Nabitta, "Allahumma salli ala Muhammad." De'gaga kata-kata sayyidina. Magi pale idi, Pak Ustaz, narekko massalawaki ko Nabitta, makkedaki, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Alena denre Pak Imam massalawa ko Nabitta, makkeda, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Pekkogaro? Kega cocok, kega manessa? Yang baca Allahumma salli ala Muhammad betul. Yang baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad benar. Engka betul, engka benar. Yang salah lakuttu. Iteppui asenna Nabitta, naiyakiya de sisa je namelo massalawa okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin sidang jamaah subuh yang insya Allah sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang berbahagia ini, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, upumminasai paletturekki koromai seddi pangaja agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasihat agama kita, bimbingan agama kita, ri tujunna jamai jama-jamang linota, naiyakiya aja kilufai akhiratta. Silahkan kita kejar dunia, tapi jangan pernah kita melupakan makkeda engka tu esso ri munri riasengnge kehidupan akhirat, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Sitongeng-tongenna ero agamata, de napisangkeki lellungi tellae nariasengnge lino. Asal de kiallupai akhira'e. Asalkan kita tidak melupakan kehidupan akhirat. De mana marigaga ijama jama-jama linota, nasaba okko mettokki lino monro makkukkue. De mana marigaga ijama jama-jamatta ri pasae, ri sesena di pappasae. De mana marigaga ijama jama-jamatta ri galungnge, ri sesena di paggalungnge. De mana marigaga ijama jama-jamatta ri dare'e, ri sesena di paddare'e. De mana marigaga ijama jama-jamatta ri kantoro'e, ri sesena di pakkantoro'e. De mana marigaga ijama jama-jamatta ri deppurengnge, ri sesena di ibu rumah tanggae. Tapi tengngerangngi sibawa madeceng, pahangngi sibawa madeceng, makkeda engka tu nariaseng jama-jamang akhirat. Iya. Jakkammai nasibukkaki jamai jama-jamang linota, kita disibukkan dengan pekerjaan-pekerjaan dunia kita, nafuataki jama-jamang lino, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, naluru masolangi akhiratta, abala loppo kenneki. Abala loppo kenneki. Jadi iro agamata, nellorengngi agamata ifakanjaki dua-duana, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Nellorengngi agamata ifakanjaki linota, nelloreng towi agamata ifakanjaki akhiratta. Kata Nabi, umat yang paling terbaik, umma kaminang makessing, umma kaminang makanja, najamai jama-jamang linona, naiyakiya de nallufai jama-jamang akhiratna. Najamai jama-jamang akhiratna, naiyakiya de nallufai makkeda lino nonroi, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba riakkattai tuo ri lebo'na iye linoe, barakka'na jama-jamangnge. Barakka'na jama-jamangnge. Matanre jabatang, de'na matanre jabatang, sama di hadapan Allah. Sogi kasiasi, sama di hadapan Allah. Riakkattai barakka'na tomatoa malebbikkeng ke hadir. Kadang ada orang banyak hartanya, mega waramparanna, naiyakiya de nakkegunangngi ri agamana Puang Allah Ta'ala, de gaga barakka'na. Kadang ada orang matanre jabatanna, tinggi jabatannya, naiyakia de' nakkegunangi ri agamana Puang Allah Ta'ala, de' gaga barakka'na, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang ada orang matanre sikolana, tinggi sekolahnya, S1, S2, S3, S teler. Naiyakia nakkegunangngi ri anu nacaccai Puang Allah Ta'ala, de' gaga barakka'na, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ero agamata, magi nasuroki agamata ifakanjaki linota nennia ifakanjaki akhirata. Karena dalam kehidupan ini, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka nengka wettu siseng mariasekki, engka nengka wettu siseng mariawaki. Kadang kita di atas, kadang pula kita di bawah. Kadang kita bahagia, kadang kita sedih, kadang kita susah, kadang mattuju laleng jama-jamatta, kadang de' nattuju laleng jama-jamatta, kadang mattuju wija-wijatta, kadang de' nattuju laleng wija-wijatta, kadang maringkalinga ada wija-wijatta, kadang de' namaringkalinga ada wija-wijatta. Itulah kehidupan. Iye. Iyanaro tellae nariasengnge atuo-tuongeng, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. De'tu namanyameng matteru tauwe, de'to nanrasa-rasa matteru tauwe. Narampai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'na, "Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra." Ingat, siselle tu nyamengnge sibawa anrasa-rasangnge, anrasa-rasangnge sibawa nyamengnge. Makanya sebagai manusia yang baik, tentu pada ipahangi, tentu pada irissengi, makkedai magi naujiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iro tellae nariasengngi ujian sebagai paccoba, sebagai allalengeng supaya pene' mareppeki, pene' macaweki lao ri Puangnge. Makanya sering saya sampaikan, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun profesi kita, apapun pekerjaan kita, melo makkeda paggalung, melo makkeda paddare-dare, melo makkeda pabbalu-balu, melo makkeda ASN, melo makkeda bapak rumah tangga, melo makkeda ibu rumah tangga, jangan pernah jauh kepada Allah. Jangan pernah jauh kepada Allah. Iya. Bagaimana dalam kehidupan ini senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tori engkaki simata macawe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pernah jauh kepada Allah. De' nengka to mabela lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka masalata dekat dengan Allah. Macaweki lao ri Puang Allah Ta'ala. Engka masalah ri jama-jamatta, curhakki okko Puang Allah Ta'ala. Ada konflik dalam rumah tangga kita, curhat kepada Allah. Engka masalah ri jama-jamatta, kita curhat kepada Allah, kembalikan kepada Allah. Hati dalam keadaan gunda gulana, kacau, kacau jama-jamangnge, kacau rumah tanggae, dan lain-lain sebagainya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingatlah kepada Allah. Ala bidzikrillah, ingatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu diajarkan Nabi, narekko engka masalata, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbanyak amalkan zikirnya Nabi Yunus alaihissalam. Perbanyak mengamalkan doanya Nabi Yunus alaihissalam. Aga sikkiri'na Nabi Yunus? Pak, engka mapalai? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Coba kita bersama-sama, Ibu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Engka masalata, perbanyak zikirnya Nabi Yunus. Puraki massempajang mangaribi, ibaca-baca siro sikkiri'na Nabi Yunus wekka pitu. Puraki massempajang subuh, ibaca-baca siro sikkiri'na Nabi Yunus wekka pitu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ye. Engka biasa ibu-ibu tanaika, ya, teman saya di kantor, kantor Kemenag. Makkeda, "Ustaz, Engka garo wedding iamalkan, wedding ibaca-baca, namalomo-malomo mimmana makkunraie. Ya, malomo mimmana bineku, Ustaz. Makkedaka, engka. Nasaba witai di Ustaz, malomo ladde je mimmana bineta, sibawa kuro ko kantoro e, Pak. Ya. Pak, lima wijakku ya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, lima wijakku ya, malomo mana, alhamdulillah, malomo mana mimmana. Mudah-mudahan de to no tambai. Makkeda aga kira-kira tamalkan, Ustaz, aga tabaca-baca? Makkedaka, mega sa ubaca, ubaca matero napagguruang nini tomatoae. Ya, baca-baca torioloe, lo pake mato. Tapi engka ayat lo amalkan ya. Makkeda tega tamalkan, iyanaro nang La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. To mala wae, ibaca jolo salawatna Nabitta, ibaca ayat kursi, ibaca Al-Fatihah, ibaca trikul, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas, nappa ibaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, werrungngi wae pinungngi to melo mimmana, insyaallah. Engka to biasa tanaika okko pengajian majelis taklingnge, makkeda, "Ustaz, engka to garo makanja ibaca-baca, ya, narekko de natama pangai ku bolae." Misalnya paddare-dare de namelo tama bawie, ganggui ero dare-dareta, makkedaka engka, aga iamalkan, ya itu ro nangi denre makanja iamalkan, de natama pangai. Bacai, amalkan sebelum tidur, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, bacai wekka 40 makkoling, nappa maccenne kokko pakaranganna bolamu lettu ele. De natama pangai. Bettuanna ada, Bu, ini adalah anekdot. Berusaha mukki di rupa tauwe. Ello doang mukki di rupa tauwe, assikkiri-sikkiri mukki di rupa tauwe, narekko to melo matinro Puang Allah Ta'ala pa, pajadiwi. Iya tosi di rupa tauwe sesa, de to gaga ko misi drap engka, tappa melo silalona. Amalkan mo yolo, Puang Allah Ta'ala papajadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin sidang jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakanjaki linota, Pak. Pakanjaki kehidupan akhiratta, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dalam kehidupan ini, onronna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mujiwi atanna, tempatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan ujian kepada hambanya, iya engkae matepperiwi araja akuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya carana Puang Allah Ta'ala mujiwi atanna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan ujian kepada hambanya, maddupa-rupang. Iya. Mega rupanna ujian nabberea Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kehidupan ini. Naiyakia, narekko meloi laiyala ringkasna, engka duang rupa paccoba napaturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na iye linoe, terutama kepada manusia. Keganero tomatoa malebbikkeng engka hadir? Nomoro siddi, engka tau riuji ri Puangnge, diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba ilekkai pammasewe, Pak. Ilekkai pappinyamengnge, ilekkai pappidalle, pajani manyameng, de'na namanyameng anreta, de'na namanyameng inungetta, de'na namanyameng tinrota, de'na namanyameng tudangetta, nalleggani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sedikit demi sedikit pappinyameng iya engkae napinrengekki Puang Allah Ta'ala. Nalleggani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pappidalle'na. Iya. Narekko nalleggai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammasena, nalleggai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pappinyamenna, pappidalle'na, meloi Puang Allah Ta'ala mitai pekkogi carana di rupa tauwe sabbarakengngi sininna ketentuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena segala sesuatu yang terjadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala sesuatu yang terjadi pada diri kita, Pak, segala sesuatu yang terjadi pada keluarga kita, pada anak-anak kita, pada pekerjaan kita, itu semua merupakan ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elona maneng tu Puangnge. Elona maneng Puangnge. Pura natoro madeceng maneng Puang Allah Ta'ala dalam kehidupan ini, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rezeki elona Puang Allah Ta'ala. Jodoh elona Puang Allah Ta'ala. Amateangnge elona Puang Allah Ta'ala. Pura natoro Puang Allah Ta'ala, ya, sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Semua manusia yang hidup di dunia ini pasti akan melewati satu titik yang namanya titik kematian. Kullu nafsin zaikatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan mengalami yang namanya kematian. Sanggup atau tidak sanggup, siap atau tidak siap, eloki yarega ciaki, pasti kita akan melewati yang namanya satu titik, yang namanya titik kematian. To matanre jabatanna, mate. To de'na matanre jabatanna, mate. To sogi, mate. To de'na sogi, mate to. Bapak-bapak e, mate to. Ibu-ibu e, mate to. Ustaz e, monripi. De' mutu ga maccarama. Semua pasti akan melewati yang namanya kematian. Yang kedua, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka to tau riuji ri Puangnge. Ye. Diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba riwerengi pammase, Pak. Riwerengi pappinyameng, riwerengi pappidalle. Narekko nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammase, nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pappinyameng, pappidalle, melo tu Puang Allah Ta'ala mitai, pekkogi carana idi rupa tauwe, sukkuruki je sininna pappinyamenna Puangnge. Ye. Sukkuruki sininna pappidalle'na Puangnge, sukkuruki sininna pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri sesena to sukkuru'e, bagi orang-orang yang pandai mensyukuri segala nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, niscaya Allah akan menambah nikmat itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Allah akan menambah nikmat itu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bennengngi melo ko rekeng-rekengngi sininna pammaseku, melo ko rekeng-rekengngi sininna pappinyamekku, melo ko rekeng-rekengngi sininna pappidallekku, makkeda Puangnge, la tuhsuha, majeppunna de' mulle rekengngi ko rupa tauwe, kamu tidak akan mampu menghitungnya, wahai manusia. Begitu banyak nikmat yang diberikan Allah kepada kita, hadirin yang dimuliakan Allah. Onro eganna napammase, pappinyameng, pappidalle nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengkap fasilitas-fasilitas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Sukku ye nawerekki Puang Allah Ta'ala, sukku dua limatta ifake makkareso, sukku dua ajeta, sukku dua matatta ifake makkita, sukku dua cilitta ifake marengkalinga. Apalagi yang membuat kita untuk tidak pandai-pandai mensyukuri segala nikmat-nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin, kepada kita dimuliakan Allah. Yang jadi pertanyaan, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, aga tanra-tanranna makkeda maraja sukkuruki lao ri Puang Allah Ta'ala? Aga tanra-tanranna makkeda maraja sukkuruki lao ri Puang Allah Ta'ala? Tanra-tanranna ipamegai sujudta lao ri Puangnge. Bagaimana dalam kehidupan ini senantiasa memperbanyak bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin yang dimuliakan. Okkotoni rumonro magguru laddekki ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebuah riwayat, engka nengka irita Nabitta akko benena. Irita Nabitta akko benena. Iyaro Nabitta narekko massempajangngi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biasa carana massempajang. Luar biasa carana massempajang. Engka nengka itanai Nabitta akko benena. Eh, surona Puang Allah Ta'ala, magi je tapanrasa-rasa ladde aleta beribadah mappakkutu? Nasaba iyaro Nabitta narekko massempajangngi, boru bitina massempajang. Iyaro Nabitta narekko sujui, liwa ettana suju. Iyaro Nabitta narekko i'tidali, liwa ettana i'tidal. Akhirnya makkutanai benena, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, magi je tapanrasa-rasa ladde aleta pigau itu jama-jamang?" Na mannessa-nessani isa suruga, mannessa-nessani ijami lao ri Puang Allah Ta'ala tama suruga, magi tapanrasa-rasa ladde aleta pigau itu jama-jamangnge? Aga naseng Nabitta, iro simata beribadahka supaya pene mareppeka lao ri Puangnge, pene macaweka lao ri Puang Allah Ta'ala, bukan untuk menyiksa diriku, tetapi sebagai tanda terima kasihku lao ri Puangnge, sebagai tanda terima kasihku lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat, atas segala fasilitas-fasilitas kehidupan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, sebuah riwayat, Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de nengka nakurang istighfarnya ri lalenna tassisso siwennie. De nengka nakurang istighfarnya Nabitta ri lalenna tassisso siwennie. Iyatosi di sesa rupa tauwe, detto gaga kue komisi trap mega. Ya. Ri lalenna tassisso siwennie, ya, gosipna mega. Malasa je ulunna narekko de naggosip. Jokke lo bottingnge maggosi'i. Betul, Bu? Betul? Mapattongenni. Jokke lo pasae maggosi'i. Jokke lo marengkalinga pengajian majelis taklim, maggosip toi. Jokke lo massempajang subuh, sempat-sempat mopa maggosi. Oh, ibu-ibu. Ibu-ibu. Detto patacau. Engka paggosi okkoe? Engka? Degaga, degaga melo mangaku. Engka paggosi okkoe? Engka? Engka? Degaga, alhamdulillah. Makkeda Bu Haji degaga. Alhamdulillah. Aga je yala maggosip? Aga je yala corita jana tauwe? Aleta na yurusu. Maga mukki je idi. Jakkamme liwa pajata najana tauwe. Jakkamme nasubbuang mijjata Puang Allah Ta'ala, naidi liwa cerita jana tauwe. Jadi dalam kehidupan ini, mari kita senantiasa memperbaiki diri kita. Jamai jama-jamang linota, naiyakia iperhatikan toi jama-jamang esso ri munritta, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin sidang jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, engka amalan, mudah-mudahan kita bisa amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, kita mampu laksanakan dalam kehidupan kita sehari-hari. Barangkali ada di antara kita, dan saya yakin di tempat ini banyak yang mengetahui dan banyak yang hafal ini, tapi de namarigaga, siapa tahu lei baca-baca bawami, naikia de lei yakkamalakengngi. Apalagi te kadang makkukkue, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro ko massempajang tarawih tauwe, makaladde je ga generasi muda engka. Yakko massempajang subuh tauwe, tapi-tapi tini gara, Pak. Umur 30 tahun ke bawah, 20 tahun ke bawah, tiga mana nih lo? Terutama ero ibu-ibu, terutama ero anatta SD, SMP, ballegani reke, depa detto pernah tama SMA, rekko memenni. Saya sering sampaikan seperti itu, rekko memenni. Nasaba narekko de tulle rekkoi makkukkue, SMP ni, SD ni de tulle rekkoi makkukkue, alena rekkoki. Yakko de narekko otakki, narekko alloki. Pekko carata rekkoi? Baca-bacai. Baca-bacai. Puraki massempajang subuh, lettuki bola na mopo tinronna, baca-bacai ni. Werruni serre'na. Aga ibaca, engka tu kue ri lalenna Akorangnge, Bu. Surah aga, tane-taneni matu Pak Ustaz, makkeda surah aga iro. Engka tu kue ri lalenna Akorangnge, engka Bismillahirrahmanirrahimna. Cicawi pakkuli buna. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Tapalani, Bu? Depa, ciceppi. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.